2019. Ok, si awe sindicato sta conhuntamente cu e delegadonan di Tierra del Sol ta keda na Tierra del Sol pa nos firma e contrato colectivo pa e empleadonan di Tierra del Sol. Nos tin cu bisa ta un proceso cu a tuma basta tempo despues di nos tabata bezig caba ta negociando pero tur hende sa e pandemia a dal adin na 2020 y esey a trece un retraso cune y locual toch Sindicato sta ta contento cu niun hende no a perde trabou. Mester a hala faha mara si durante e pandemia. Tierra del Sol no tabata un compania cu tabata tin e forsa financiero, economico pa a soporta locual cu tabata exigencianan cu e sindicato conhuntamente cu e trahadornan tabata pidi. Pero Loke a pasa ta ku despues di e pandemia nos a mira un rekuperashon i ora nos tabata kla pa firma kontrato kolektivo na fin di aña pasá nos a bin komprondé ku e kompania a wòrdu bendí ku un grupo spañó. I manera mi a bisa anteriormente no hay mal que por bien no venga. E kontrato kolektivo ku nos lo bai firma awe pa e empleadonan ta un kontrato kolektivo tòg bon balansá ku e tin mayoria di ingredientenan aden pa un bon kontrato kolektivo. E durashon di tres aña ta pa mantené e pas laboral den añanan ku ta binki prinsipalmente i e lokual ku nos a logra den e kontrato kolektivo aki tòg ta basta bon. Si nos hasi un kalkulashon tur kos huntu, e trahadornan ta bai dilanti den tres aña ku mas o ménos 15%, kual ta un averahe mas o ménos di 5% pa aña. Si nos wak tur lokual ku nan ta bai dilanti den dje, e nan salarionan ta bai dilanti, nan ta bai dilanti den dianan di vakashon, nan ta bai dilanti den dianan liber ku pago. I nan ta bai dilanti tambe den nan fondo di spar, den nan bonus di fin di aña, nan plaka di vakashon. Dus si nos wak tur kos huntu tòg e ta un kontrato kolektivo basta bon tòg. I nos sa komo sindikato nos por a preshoná un tiki mas, pero mirando e echo ku e kompania ku ta bai tuma over awor akinanan tin ku bai hasi un invershon bastante formal pa locual ta e infrastructura pa e campo di golf, mirando cu esaki a deterioria cu tur e temponan cu a pasa einanan y pa falta di ekipo, pa falta di material pa e trahadornan tabata tin pa mantencion dor cu e situacion no tabata mucho di gaba, el a bay bastante atras. Y nos tin comprension p'esey y nos a splica e doñonan nobo tambe, nos tin comprension p'esey, pero di otro banda, Nos ke pa nan tambe mustra komprenshon pa ku e empleadonan ku ta wardando, a warda asina hopi, a sakrifiká, a mantené tòg lokual ku nan por a mantené ku e tiki ku nan tabata tin. I mi tin ku bisa ku tòg nan a mustra komprenshon i mi ta kere Dios mediante nos lo firma aki rato ku e doñonan nobo. I nos ta spera tambe ku e pas laboral por reina na Tierra del Sol pa e próksimo añanan ku ta bin i ku despues di esaki nos lo por firma algu muchu mas mihó pa e trahadónan, pasobra mi ta kere ku e invershonistanan aki, esnan ku a kumpra e kompanianan aki, nan no ta mionario, nan ta bionario. Ke men ta hendenan serio, ta hendenan ku ya nan tin un hotèl kaba aki riba, nan a kumpra Tierra del Sol, nan ta bai traha un otro hotèl mas tambe. Dus nan tin intenshonnan hopi serio pa cu inverti den pais Aruba. Dus y nos kier a desea nan tur clase di exito tambe y ban spera cu tur cos bay bon.